Maafin gua banyak salah sama Iya, lu lu. mah kan banyak salah mulu sama gua, goreng gua mulu. Iya. Tahu tuh pokok sah. Bagaimana urusannya sih? Punya lakinya udah jelas dia, Bang. Makanya gua jadi kelihatannya gor-gorin lu mulu. Assalamualaikum. Salah. Robot gua ya kaki. Nah, lagi Bapak izin, Pok. Sama-sama, Bang. Kok nyalain sama izin ya? Sama-sama, Mot. Mot, kok lu gak pakai baju koko? Kagak ada yang beliin, Pok. Pokok sah kagak pulang-pulang. Kasihan amat lu. Iya. Lalu kan ngomong-ngomong gua. Nah, gua kagak tahu, Bang. Udah gampang aja. Tuh, Bang Jali mau ngebeliin tuh. Dia Yang baik bener tuh, banget Bang. tuh. Iya. Pokoknya gampang, tenang-tenang aja sama gua mah. Udah ya, gue keliling dulu ya. Ya, Pok. Mau lebaran dulu nih. Assalamualaikum. Salam. Salam. Hati-hati ya. Iya. Lu bener, Bang, mau beliin gua baju ya? Lu mah tenang-tenang aja. Bener ya? Iya. Asik. Tenang bagaimana no? Kabur aja pen dia. Iya, lo Neng. Iya. Iya, minal izin juga ya. Ntar kapan-kapan abang main. Tenang aja. Heeh. Ya. Iya. Apa sih, Mo? Bang siapa lu? Kepo banget lu. Lu ngerem aja, Dok. Lebaran gini. Iya, Mot. Minal izin mau izin ya? Iya, lu juga maafin gua juga. Mot. Iya. Lu sering ngerjain gua lu. Kagak. Kan tadi gua udah minta maaf, Dok. Ya gitu. Ini baju koko dari mana, Dok? Beli gua, Bang Jali. Jelek bener. Mahal ini. Jelek bener. Lah, kata emak gua cakep sih. Iya, kata emak lu mah. Lu jelek juga kata cakep. Oke. Kagak pantes lu. Nuh, kan? Yang bener apa? Ya bener. Ngapain sih gua bohong? Gua temen. Udah, ini sini gue yang make. Iya dulu, sabar Mot. Ini gua bukain. Lu mah dapet dari Bang Jali, tenang. Iya, ntar lu bilangin Bang Jali ya. Iya. Iya, gitu. Mbak. Gitu dulu ya. Yaudah, makasih ya, Mot ya. Ya, sama-sama, Dok. Iya. Assalamualaikum. Salam. Bang Kadut di mana rumahnya kali ini orang ya? Dari puasa sampai lebaran kagak pulang-pulang, sekalinya ngasih alamat bikin orang keder. Mana jauh banget lagi gue jalan dari sana kemari. Mana kagak ada ojek, kagak ada angkot. Kaki gue pada lecet ini. Gila, si Kadut mah. Pengantar banget jadi orang. Lah, Mbak, mau mana, Mbak? Barangan lu, Mbak, Mbak. Emang gue kan emas lu. Lah, Mpok dah, Mpok mau mana? Enak aja lu, Mpok. Gue kayak rumah abang lu. Gue mau nanya, si Kadut rumahnya di mana? Rumah Bang Kadut mah sono, pono. Sono mana? Panjang tunjuk aja cantengan No. lu tangan lu lu. No, belakang lu. Bener lu? Iya, tuh samping rumah hijau. Goro gua kemplang lu pala lu ya. Lu Iya. meleding aja lu. Ntar lu ke rumah Abang Kadut ya, gua mau mersen-mersen. Iya, Pok, iya. Jangan sampai enggak, Iya, ntar nggak kebagian iya, lu ntar ya. dibilangin yang lain, ya. Iya, udah. Iya, makasih, Pok. Ya. Jangan-jangan calon kamu atau ya? Cakep bener lagi. Bisa-bisa kemot. Tadi si Jin Toma ngunjukin rumah si Kadut di mana sih itu bocah? Belum tahu kelihatan ujungnya. Ngapa lu ngeliatin gua? Kagak. Nah itu, mata lu mau copot? Ngapa emang? Empom kemana emang? Gua masih Kadut, lo masih Kadut lu. Kadut. Iya, yang adanya si Kemot. Lah kemot mah saya. Lah Lu. emang empot siapa? Lah, gua Leha. Oh, Leha. Iya, gua calon. Hah, ayo. Sergep amat ini bocah. Ayo, Pok. Nih rumahnya nih. Bang Kadut. Ini, Iya. nggak salah. Yang bener lah. Lah iya emang ini rumah Bang Kadut. Lah si Kadut kata rumahnya tingkat 6 apa tingkat 5? Wah, nggak bener. Ini masuk. Ah, kamarnya aja katanya lega ke lapangan bola lah. Ini masih jengkal doang. Apa gimana Ya sih, udah, Kadut? Leha masuk aja dulu. Lah, Ngadem. masuk lagi pintunya. Kadut lagi ngapa ya? Baik bener sama gua. Botoh banget lagi. Wah, gua jadi kaget. Lu bilangin warga, gua mau pada mersen terus barang mari. Bener. Tenang, bentar bilangin ya. Iya. Jadi gua buntelan, gua udah siapin. Siapa gitu dulu ya? Udah Leha mah ngadem aja situ. Iya, tenang. Bang Jali, lu ngapain ngikutin gua mulu dari tadi? Gua mau itu, Pok. Bang Jali, lebaran dulu deh, Bang. Kok Iya, sama-sama, Dok. Lu ngapa itu? baju gua mana, Bang? Rada pantasan Lah, dikit. kemarin kan lu udah lu ambil. Jelek itu mah, no, diambil sama kemot. Ya tuh, Bang, kasihan si Dadong masa lebaran telanjang begitu pakai sarung, kasihan. Parah, Po, Bang Jali mah. Enggak, Lah, oh. ntar gua beresin. Yaudah kita ke rumah Bang Kadut aja yuk. Ini mau mersen kali, Dok? Iya, calon kemot, no. Yuk, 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 lumayan dah. Bener. Bener. Yuk, Ngapain gua ayo bohong? kita jalan yuk. Ini ngomong-ngomong baju gua gimana, Bang? Ya udah, ntar gue beresin lah. Bang Kadus, bagaimana katanya sih? Lah katanya rumahnya gede, kamarnya lega. Lah atau ini mah sejengkal doang, nggak ada bagus-bagusnya. Atasnya aja belum diplafon, masih kabang-kabang mulu. Itu juga lampu kagak ada lampu. Lo kan ini ntar gua kalau malam gelap-gelapan ini bisa dirubung nyamuk gua ini, pada gebel dah gua. Mana serem banget lagi dapurnya. Jadi kayak uji nyali gua di sini nih. Bukannya rumah ini mah. Kayak tempat orang. Ampun dah gua masih kadut. Ketemu gua bebek palanya ntar. Iya, Baju gua nih, jangan lupa, Bang. iya ntar gue beresin. Pada mau kemana ini? Rame bener. Kan gua mau ke rumah lu, Mot. Lu mau ngapain? Lah, katanya kan mau di persen-persen. Nah iya. Lu tahu aja pada. Ya, makanya kita mau jalan ke sono ini. Iya, emang gua lagi nyari orang. Ya udah. Lu katanya mau kedatangan calon, Mot. Lampu tahu aja ini. Lagi Takut ya? Orang mana? jauh. Iya. Lu Gimana Bener orangnya, lu. Mot? Ya udah ntar lihat dulu ayo. Yuk, kita lihat yuk. Montok pun montok. Masya Allah, iya. Iya. Lu ngomong-ngomong lu girang bener ini. Ayo. Lu pada baris aja dulu situ ya. Manggil calon dulu. Ya udah, buruan. Ke tanah. Kan ya, jangan lama-lama, Mot. Iya, tenang. Ayo sini. Ngopo, warganya pada Lah iya ya, hidup banget lu ngumpulin orang. Ah, saya. Udah gua buntel ini gua siapin. Iya dong. Baris, baris. Nih. Nih, gua udah siapin 2 buntelan bakal meresen-meresen. Nih buat lu. Nih buat lu. Kasih calon ke Nih, nih kalian buat malu. Emak lu, baba lu, baba lu, baba lu. Jangan sampai lu nggak jajanin ya. Jajan, jajan, jangan Iya, iya, enggak. Pak. Iya. Iya. Calonnya baik banget ya. Baik bener. Iya. Si Kemo calonnya baik banget. Iya, kenalin gua nih. Kenalin dulu lah. Calon boyparnya Kemot. Calon pokoknya. Lah, iya lah emang calon apa? Bukan calon bininya, Po. Calon polu gua. Lah, emang kan siapa gua calon lu? Lu bakalan jadi ada ipar gua. Dari mana ini? Emang si Kadin nggak cerita sama lu kalau gua mau kawin sama dia? Kagak. Ya Allah, Mot. Lu bakalan jadi ada ipar gua, Mot. Gua bakalan tinggal di sini, ngurusin abang ipa, ngurusin abang lu, ngurusin elu. Ya Allah, tapi badan sehat badan. Ya Allah, Mot. Siapa anak orang? Ntar gua cariin, ntar gua cariin. Kadut, Sabar ya, kadut. Mot. Ya mulu. Nyusahin banget jadi orang. Kami keluarga besar Batavia Cinema mengucapkan Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Maafin ya. Hai. Sen.